posachedwa patu kupasirani zimene wayankhula president wa chipani cha Aford pamene lero lino akuchitisa convention mu mzinda wa Lilongwe ku Golden Peacock, ndipo speech ya Enock Chihana atayankhula ndi pamene amasekulira convention, ndipo wakambapo zinthu zingapo zokhuza mgwirizano umene udalipo pakati pa MCP komanso chipani chawo, kukambanso nkhani ina ya wachiwiri amene adali president wa dziko lino Chilima kuti adamuuza kuti asapange nawo mgwirizano, koma Enock Chihana ankaona ngati adasintha, ndipo speech yake wayankhula motere. Anthu amene tinasainira tonse alliance tinalipo anthu 4. Chakwera anasaina pamwamba, Joyce Banda pansi. My brother late Chilima pamwamba, ine pansi. Koma after titakhala pansi kodi tigwire ntchito limodzi ndi zoona, andi kunzuzu ndinalankhula kuti my late brother Chilima refused kuti I can't work with these people. Koma tawenafe, my brother Kambala is sitting here. Akudziwa tinachitokhala naye pansi kuti anthu awo khangati anasintha tigwire nawo ntchito. Koma sitimadziwa kuti ni mikango yomwe tikuweta pamudzi. We didn't know. Kuno salota. Koma tisangane za kumbuyo, sopano tiyangane za kutsogolo. Tipite limodzi kutsogolo tikonze dziko ili. Andi tonse tikudziwa kuti amene tikukalowa mboma, for sure we are going into government. Ziko. Imati tikulowa mboma. Anzathu mu Aford msakayikire tikulowa mboma. Anzathu ku DPP msakayikire tikulowa mboma. Anzathu ku PP tikulowa mboma. Anzathu ku UDF tikulowa mboma. Nakonso ku PP odi uko tikulowa mboma. Tikulowa mboma. UTM wakudziwa tili limodzi tikulowa mboma. Ndiye ndipanga za reverse chifukwa kana khalanso nkhano wapa podium zimasiyana nzolankhula pano. Ndifuna kuti at a certain point tonse tidzuka tikumbukire my late brother Chilima
amene anaenda kona to kona, village to village. Kuti ena azidya masandwich kusanjika, kuchikokobe, kunzuzu, ndi apa. China chomwe ndifuna ndinene nsanakhale pansi ndi chakuti chipani cha Aford sichinayambike chifukwa choti anthu awiri atatu ayambana. No. Ife chipanichi chinayambika chifukwa chakuti mwaona documentary anthu anazunzika mdzikomo. And ife sitizalola kuti wina chifukwa mvotera wapita ku State House agwiritse ntchito police and army to intimidate citizens. China mudziwe the reason why Aford was born, supported by UDF, first and foremost, freedom of speech. Freedom yolankhula. There's no way nendilankhule pano kapuku wina nene kuti akumanga zimenezo ayi kulibe. We can have no money, no food. Koma freedom of speech, there's no one in this country who can take that away from us. Kulibe. Kulibe. And if as menace is avomeleza ya as a part, chifukwa ndipo ugona pachitumbuka amati chitopoko. Mtima watu ife Aford amagona pamenepo. Ulankhula meti ngalankhulire. Ukhala mchipani chomwe tingafune. Kuvala mene tingavalire. Ndiye na ulowa mboma ayambaso zija tinacho sazija pitirizani muone. Musa zachiteso. Ndakhala ndi 2 minutes yoti ndimalize speech, koma ndifuna ndikambepo ziwiri zitatu nsanamalize. Choyamba kuti mudziwe kuti dziko lasokonekera ndithu sizili bwino. Ife first citizen wa dziko amugenda miyala. Munthu woyamba amene amayenda ni protection, futi, tear gas, pepper spray, chilichonse protected to the maximum ni president wa dziko. And Malawi, it doesn't matter who the president is. The moment the president wa dziko augendedwa akutawa, the national security of the country is at stake. Is at stake. This presents a clear and present danger to the national security of this country. Tikhale pasi. Dziko silili bwino. Tsopano ngati anifuta mgenda utawa nanga ine ndili nchikwanje.
Yeah, so takamba zoti chilowa mboma sinkhani yokangolowa nukhalamo numachita izi achitawa ya koma koti tinima program otani. 1, once we are in government we will be sitting on 15.1 trillion ndalama zomwe kumene zalowa sizudziwika bwino, zomwe achita nazo sizikudziwika bwino. 15.1 trillion yoti boma lathu lizakonze. Secondly, issue of food security in this country. Tikati food security we talk of at a household level. Kumudzi kweni kumalaka kutali kuja kumuhuju kuhewe kusalima kukachuru kumakanjira kwa Lulanga. Food security at a household level. Osa mango ganiza nfuno khala president, but can you sort out these problems we are talking about? Don't just promise Malawians. Tikachita is the question is where are you going to get the money? Ndama zikachoka kuti singa mango khalo madalira madonors yawa. There are also problems. I lived in America for 15 years. There's no American who can cheat me about America. I know it east, west, north, south. I've traveled. There are problems in America, there are problems in Europe, there are problems in China. There are problems everywhere. He's sitting here, he knows. There's no way we can keep on 60 years after independence begging from these people. I have said Malawi is rich. It needs a sogoleri organizer. Tilo amboma, where are we going to get the money? Ndeba kona nchito wene. Mpamele mfuna nyamata ngati feti kuze ni where we are going to get the money. Timalizi zimene tiziganiza kuti zazipatse nthawi tikalowa mboma kuti 2-3 years madonors bye bye. Inu ndife khale trade. We produce, you buy. You produce, we buy. Because these people they dictate terms ngati ndifeana tukupatsani. Let me speak in English so that you can hear. What they say is, look, you want aid, reduce the civil service. Chotsepo easy, no subsidy, msapenge ichi. It means these people are running our government. There's nothing we are doing. They are running us. They are governing us. Which means the same colonial masters, they are back. And Aford, there is no way America should dictate terms how my grandmother, my grandfather should live. Because I cannot dictate to an American in Kansas, in Oklahoma, in Texas, in Minnesota, in Indiana. I can't. Why? I'm poor. We have to eradicate poverty in this country so that they should be independent. Ndiye nchito tikuilowa 2025. Tikangolowa mboma 2025 chifukwa pa 17 fanda vakale ambo pakira kuja. Pa 17, pa 18, pa 20 tulumbilitsana kuja, pa 25 nchito yambika. No jokers in government. No jokers. Aford, we mean business. And Aford, we are ready to govern. We are ready to govern. Omalizira
kweni chizungu chake inena kuti change is not just needed in this country, it is imperative and necessary for this country the light at the end of the tunnel ikachotsa anzathu apo akapume atikwana. Enough is enough. Ndekomaliza kweni ndikupempheni mwaulemu tidzuke tikumbukire anzathu muchikangawa, although there is no commission of inquiry yomwe tifuna atipatse nkhani itikamba tikamaliza ma convention, koma pakali pano tiyeni tipereke ulemu kwa mizimu ya anzathu amene anafa pa ngozi ya ndege, komanso tubwerera mbuyo kulene Duchi Siza, tubwerera mbuyo kulene Otto Nchirwa, tikubwerera mbuyo Agadama Chiwanga kumwanzi amatenji ndanzawo, tikubwerera mbuyo kwa onse amene anamangidwa ndi kuzuzidwa, amene anafera kwawo chifukwa choti alibe mayina. Anthu anafa chifukwa cha tocha yomwe anayipeza ali kundende. Chakufa Chihana, the founder of the party, and others. May their soul rest in peace. Thank you so much. I declare this convention open. Kunaluyankhula kwa Enock Chihana pamene amasekulira convention ya chipani chawo cha Aford lero mzinda wa Lilongwe, chaka chake kukhala 2024 pa 13 September.